Angan naman si kuan. Kay waray ngani limato. Ha? Waray ngani limato. Kay ito, kuan, ini mga bukot, bukot, kamumuong. Oh, sigurado. An mumuong gud matindi niya. Nasugad balay sa sugad, balay. Nalimot la. Didong. Tanya, mabaho an kala, pag sibo-sibo ka. Oo. Di nga sa marapda tubig. Hadlas ito nga, kuan niya, o, mananap. Nahihirantan ka pala yung pag nakakagat. Grabe ko ulo, kagat mo. Ah, puta. Ay, di pa naman ito napiliin nga dalalawas. Kung bulkari ko ito nga data. Maulol ka, ta, ulo, nga di may mata, nga di may simod. Nihirapa ka ko din, Ering. Matindi ka ba? Kung kuan ito nga mo nga yawa. Iya. Lara. Kung iba na buyayaw, madakpan ka lang, madakpan ka, baterong man to. Oo, tanya, buhakon mo ito nga yawa. Pero, waray kamandaan niya. Kan ni buka, pinangagat ka, niyan ka lang. Ada ito mauyam kung naghaharas ka. Tapos yung dito lahat ano yan, kabanwaan, kuan, gibay. Buti lang nga yawat balay. Napinig. Oo, napinig yun. Bukod ko nga gudti. Puta, pagharas mo, may dangan dito. Balay niyo to. Pasibo. Pagkuha ka niyo. Durang pamalpal nimo niya rin. Pupurong niyo tang kana. Gudti lang niya rin. Grabe mga gat. Burubutan pang kuan, liguan. Ayan, liguan kay sige hagurong. Okay, may nakuha na, napasabot nila. Lubi, may buhok. Ah, dato. Kita mo ito may liguan kay sige kalupat, gawas. Dagko pa itong tunog. Kahit nasasabtan mo na. Ang dami lang ka naman luto. Ate, nainom ko tuba. Liguan. Baka pag maghipat, pananggot niya, paghiwat. Tinlakot may mga liguan. Oo, nagsaro. Ito na, supsup ito rin. Ano ito, dahol na. Ginawa na, supsup ito rin, matamis. Dahol, no? Kuha na ito, nagsasanggot. Pero waray baro. Iniinom na, iniinom ko ulit, kuan, kaya, kuan, tamis-tamisan. Ano? Ito, mas ito. Ano talong? Uy. Naman makabalik na daw, hindi. Ano ang mga hanap buhay nira dito? Mga bundok man ni. Oo. Pakabundok. Baga waray man nakikita nga mga lubi. May pagkuma siguro. Kuma, oring. Bira. Bira po pagkuma din. Nakabatid bukid. Mga pa nga ni mga kuan, mga tanom, mga kamote, kay mga bato-bato. Kamote. Kamote, mais. Tapos, kuan, tun, butig. Yan, kobe. Amo tun mga yun. Kaya damot kanina. Oo, right to. Ako ang gulan niya, eh. Tapos yun yung kanina, eh. Katgarap na niya, no? Wala, no? Hindi, kaunan na tayo. Lamida kape. Kape, kape, kape. Ano, kape, kape. Wow. Oh, may tanom na. Oo, kudaw nga ko, ano, mga tanawin kay cellphone. Ano, ito na ito kabundukan yun. Hello. Manggad. Samar gihapon. Ugaay man. Ugaay man, ay, sige, kita na niyan. Ano, sige, nagsusudo hin donut. Donut! Donut. Ano, eh? Donut, eh. Donut, eh. Anong donut? Ano, an Borongan, mahilig hin it. Oh. Ano, it? Donut, it na. Kay masige an kita ato, nag-iinistorya kita hin Waray. Kay midangan niya pag-abalak, pagpakiana kon taga diin. Ano mga probinsya niyo? Ayan, mga budoy. 20 kami. Donut it, donut it. Sumiring dayon niya kung sa Plite. Uy, sa isip ni Goku. Ano gihapon niyan? Mga kabayan, ah. Baga mga sundalo, mga kabaro. Donut! Ano yan? Donut it! Patay na. Kung dapat kita umagi ha kulop. Kung sabagay, kung di kita agi, di kita nakakadiretso ngadto may imo kuan yan, oh. Wow, ano, kiyaw, yaw. Sa kalsada. Kiyaw to. Kuan, busag an dughan. Oh, busag an dughan. May daw, di sa lubuya kung nangarigo ani kita. Makita niya. Matin-aw. Matin-aw. Sus. Mo, makapagburlis dito nga langoy-langoy. Kita ko yung balod dito. Ito, ginatuan to. Las Casas, Pilipinas. May load limit sila, oh. 40. Dugay na ngay-an ini kuan, bata. Waray pa kita panganganak, nahiani na hiya. Oo. Kuan na ngay-an ini, kilala na hiya, kilala. Kuan niya ngay-an, sila, nag-caretaker. Ano, ano to na? An iya asawa, baga, waray la ta gihapon, kinakaintindi liwat. Kasi gintawad sa ko, istorya ko. Harayo an mga saksi, oh. Natagan para sa, oh. Harayo na. Pinakatla. Magpalit sila, sagad sila pag pinagtason. Waray man sila mga kuan, sweldo. Sweldo. Ako, kuan, maubos na it imo oras. Ano kung waray niyo para it bugas, mahatag ito iyo membro? Iyo pastor? Pastor la man nakita ta. Oo. Diri la. Diri la kita pan-anan to, pastor man la nakita. Kaya nga dami kunyari nagpapastor eh. Tapos ang mga pastor na iba na kuan, diri pa mga tapuran. Siyempre, may mga kuan hira na mga member. So, ito, may mga bata. Tapos ano, ito na iglesia? Nakakuan na, hindi nga, yung kontra, ano ito, ha? Eh? Sige, kaso. News? Ano mo siya? O nga, an mga hagtaas ng position didan iglesia, kinukurakot an kwarta. Kaya milyones na. Tapos, ito nga pastor, nakukuan na, nalito na kuan, ibang bansa. Ibang, ato na ibang lugar. Tago, kalagyo na. Oo, kalagyo na salapi. Ito na iglesia ngay-an. Depende po kada membro. Labi kung may, ano ka, trabaho. Ano, may porsyento sila. Pag nakakakuan hira, pag nakaka, Nakakakuha. Nakaka-recruit. Nakaka-recruit. Daan na porsyento. Tapos, bawat kuan niyo, samba, may bayad kamo 20. Oo, may bayad. 20. Oo. Samantalang simbahan Katoliko, waray bayad, ah. Tapos, alam nila kung sino ang hindi nagsisimba. Kasi nakalista. Pinapagalitan ka. Wallet yata yung nalaglag. Overland. Overland. Expedition. Expedition, mga bro. Overland. SBM ni, kung nag-aano si Buisita eh. Nag-aano sa mga riders niya pag nag-aano. Daming ano yan si Buisita, mga riders. Ano sa kanya, miyembro? Ay, ano, pinapanood ko yun si Buisita sa, ano, mga vlog niya. Ay, wala ka talagang patao. Yan ang maganda. Kasi, ano, yung tulad nun, nahuhuli ng mga tao, puro mga rider, rider lang. Pinagalitan niya. Puro motor lang, hinuhuli. Oo, pinagalitan niya. Oo, pinuntahan niya, di ba? Oo, kung manghuhuli kayo, lahatin nyo na. Wag puro mga rider na nakakaano kayo, nakakaano kayo sa mga rider. Kaunan, oh. Uy, ay. Kaunan? Ano, kaunan eh. Kaunan, kaunan. Pwede ba kita umatras? So, mag-i-NLEX tayo eh. Hindi. Ano di, oh, luwag na di, kuan. Kaysa pa to, boy. Tapos. Kaunan na. Kaysa pa to, unggoy ito nito, mga idungan to. Ano man niya bukid? Baby pa sila. Single to, waray ka mag-asawa, di, waray ka tiyan na, gininakuyagan na baby. Waray ka liawan. Oh, buntot ito. Makuan la an baby, kun na, iinurangaw kun madaling araw na. Sus. May bata liwat na. Diri matuog. Diri matuog. O, tahimik lang. Ada. Busog, nakaturog la. Katurog la ya. Ada kan insan, an kuto. Madaling araw, sige na itong piyaik. Bisan daw pasusuon mo, lalabog an tsupon. Di ko diyan nakuan, di ko diyan napalibang. Sige ra gud tuok, bisan kakarga na tuok. Kung naayon, masuot niya ba? Kakarga na. Naablag gihapon. Naablag gihapon. Gusto ini. Sige, sige na, insan. Clyde, nag-ano ka na naman, ha? Ano sinasabi yan, ganyan na naman ugali mo, ha? Sa ito nga dalan, an pagkaagi pa ito. Sa nagipatawar la ito kon nagmamata ko. Pero an magurang, waray na. Katurog lahat iya mag-aga. Gutiay gud, no? Bisan ada na, bawbaw ka niya mamatian. Lahat gihapon. Asal pa mga tuhod nga bata. Ada gud na. Ada, pirmi ha kantin nga bata. Inadapta. Magurang. Nagkanya pagitaramak ta. Gatak tuyot liog. Pasaway talaga. Grabe, puta. Nahagyo an pagsuntok. Nananagang. Magsalita ka. Magyakal ka, subar-subaron ka. Subaron ka, tapos sawayon mo nga, ayaw ito. Ay, nadugang lugod. Pasaway talaga. Nga bata siring. Tapos pag papamalbag na tiya, tak makurang, papamalbag na niya. Tapos kadakon, pare-pare nga hanger. Kay di gud na hangit na mga makurang. Saway na, balik na liwat, adto na liwat. Sige, kuha't baso. Pagkuha't baso. Kuha tubig. Kadto na tukasan. Kay maghuhulogon na dito lababo, karadol. Puro mga kuha, mabuhurong. Buti nga. Maihi. Sus, dito purtahan maihi. Dito may kaunan. Kalugo-lugo. Bakit ang nangyari nga bata? Tubalon na tan nanay. Hindi na, hindi na ulit, hindi na. Ayaw ko palo, hindi na. Bakit ka nang oray ka pa ini? Gloria, adto na liwat. Ito, meron ka morto, siring ko. Habang sinisiringan diyan radyo nga. Waray magkakaanak. Yakan kan ano, kan Papa Dodot. An babaye nadiri gud pag-ampon. Kay, pre. Ay, pasaway. Di ka kuno maaram hit background hito nga bata, it mga kag-anak kun ano. Hindi. Mamaya ko, no? Kuan ito. Ugali ito, mga barumbado. An mga diri ko rin babae pag-ampon, pag-adat. Siyempre, ito maaram it mga dugo ito. An mga klase, mga kadugo ito. Sa ano ito nga bata? Kurang, wala na makanak kay na-operahan ito, kuan, matris. Yana, grabe, sus, nere. Kita ako nido. Pagburbanyakan. Nakuan ito, tagpido, naukoy, nalukot. Burbanyakan. Banyakan. Sigang ko. Ikaw, ito na, nahimik ko aso dyan, ah. Agyo, an ko pagsuntok. Ano? Di ko tatawa-tawaan, eh. Sus, eh. Huwag kasi pag nginingiti-ngiti, oo, ano, na, kuan na, naparayaw. Naparayaw, lo, di ba, na, kikig-uyab ka la iya. Oo, kuha ko dito. Inutod ko dito nga lubi, dos por dos. Wow, ko. Nakita ka ini? Abot ka la ba? Mamay tak, tubal ko, ay. Sige ka, pasaway. Lingkod diya dito, ko kama, paligid diya. Wala, ha? Kay, saway ka. Di man ak magurang. Ano? Kamo, karga kita, maestra? Grabeng bata, puta na. Sus, Ginoo. Mamamatay ka sa may konsumisyon. Pagtutubalo na mo. Hindi na, hindi na ako ulit. Ayaw ko palo. Tugpi, untay ko, piste ka. Yan si ano, yung pamangkin ko, yung panganay ni insan. Ay, pag nagagalit yung mama niya, ay, kay tubal, problema kay nakakasabot ngani nga nakuha ng tubal niya mama kay sobrang makulit. Nakakasabot ngani nga nakuha ng tubal. Masaga, madalagan na nga rin ako, magtago na. Diri na matutubal, kaya na ako kuwan na, insan. Grabe nga bata, puta. Pag wala yun si tito mo, yari ka sa akin. Tapos minsan pag sinasabihan ni insan, "Salamat ka, CJ, mahaba pasensya ni tito mo, kung hindi na, nasuntok ka na." Pero may pinagsasabihan ko rin, lalo pag na, kawawa yung manok. Na ano na siya, nasobra na kasi minsan pag inaano niya, ano niya, mama niya eh, pag nagsasalita, ginagaya-gaya. Sabi ko, "CJ, wag kang ganyan. Bad yan." "Bad ba yun?" Sabi ko, "Oo, bad yan." Dako ini. Mas angas ka dinhi ako. Tirahan tayo. Dapat ba yun? Para kita magpadugo. Pwede nga yung customer dinhi ako. Labi, ito nga. Kuya pa. Makuha kutsilyo. Lamisa. Masing. Susunod ka, angas-angas. Oh, kutsilyo. Ha? Buta na. Malmalat tayo, piste ka. Sa guti-guti mo pa, kuwan ka na. Okay talaga ito, ginbabalbag talaga. Ay, mga kuwan, basta pagdako, diri, kuwan. Nauna ko, sus niya, ero eh. Ito, siguro kay may edad na. Pag ngani kun sirbihan ka itong piste ito, ay, tamak-tamakan ka itong customer ito nga di. Tayo niya nga yaw. May nagkuhan na tayo, ano, nagda nga. Ay, dito. Mga anak, ipapakuan tiya anak, ipapakuan. Pero nagtaga hatag iti kan nanay, 15 mil ada. Balik din na, balik, kumbaga, palit niya. Oo. Dapat, nag-ampon niya, dito na kaya kuan, nagpili niya itong babayi na la. Para di masyado makulit unta. Amo unta, pariente unta, side namon, damo dito, buron, dito, dito. Siring niya, siring ko, kabata niya, Eric. Titinugtuan pa tatay nga padlas gihap. Sige, sige. Dito sa labas, dun sa ano, sa balay. Ano ko dun, manapak ka dun. Sabi ng tatay. Pinadala dun sa labas, manapak ka. Sige, sa isip ko. Sige. Ito yung anak-anak ka rin. Pinadlas, eh. Makasapak ito na ilog, patay. Diri na ito, bahan sunod na mga tuig, ikaw na sasapaton nito. Oo. Sanglit ka na. Ano naman mura? Sige, pwede, pwede. Ayan. Yan na, bisan na ada, mag-aabot to. Tawag pa kaya na. Ito, pasok, wala kang pasok. Uy, puro pakiana, piste ka. Inuporta pa ikaw. Hindi ko, puro ringasahan. Tapos an akon ido, magkuan hin straw han kuan. Iton soft drink sa mga basiyo. Larong lamesa. Pag duduklaton mata, hatak. Ayaw. Ako, ikaw matusok yung mata ng aso. Ano ba nga? Tali, ang kita piste ka. Kuan gud talaga ya, pasaway. Oo. Grabe. Nangunguha kita unan dito sa lamesa. Iburong dito sa lababo, karadol, kutsara. Bakit hindi rin nga bata niya? Ura-ura ba? Ito ka, nuri ka da nabubuhat kung maturog ka. Oo. Ito pa yun ta. Yung mga bata. Yung mga kulyada, abo, napakada. Tapos napakatahimik, parang walang bata sa loob. Nandun lang, nakahiga sa kama. Tapos, ano, na, kanya ako pinti. Yun lang. Tapos pagkakaon, piriton pa. Pero ito nga bata nga, anak-anakan pa. Puta niya rin. Tapos, ato tiya nanay, busy. May busy, nagsasandok. Iya nanay ato magkukay-ukay anay ito, may nasusunog na. Kaso na, makatulad ito bata. Kukulit ito iya nanay. Ma! Kain ako! Kain ako! Hindi mo na ano kagad. Ano, ayaw mo pakainin? Hindi mo pinapakain? Si ma niya nanay. Mamaya! Tangina ka! Makulit ka. Di mo ako pinapakain. Ano na, kaya, dito ako sa sakit niya bata. Kaya, sa akin, nakadto lang ako garahe. Hindi ako bastada na, di na ako, sige ako, aso hapos na nahinig ko mong gagalawin. Sisipain na ako, may kalukot ito. Kaya din kakagat. Ay, kay danay. Aklamon na, sige. Patay ka niya, waray pa naman iton bako, waray pa naman iton intsik na. Ido. May rabies pa iton.